montgolfière des rêves. Ah, C'est la montgolfière des rêves. C'est la montgolfière des rêves. Chut. Arbitrage.fr. La montgolfière des rêves est mademoiselle typique. Bonsoir petit voyageur, comme chaque soir, te revoilà bien installé dans ton lit de tendresse. Tu te pelotonnes confortablement dans les draps pour attendre le sommeil. Tu fermes tes yeux et tu serres ton doudou contre toi. Tu respires très calmement. Ta couverture monte et descend au rythme de ta respiration. Tu te sens détendu. Tu te concentres sur les bruits discrets de ta maison et tu oublies vite le tumulte de la journée. Embarquement immédiat. La montgolfière vient te chercher pour un nouveau voyage. Les flammes qui réchauffent l'air du ballon dansent de joie. Et tu suis des yeux la course du soleil qui va se coucher derrière l'horizon. Tu t'assois sur la couverture de plumes et tu regardes le sol s'éloigner. Les jardins fleuris et verdoyants de ta ville te paraissent de plus en plus loin. Puis, tu distingues les lacs et les forêts, puis les pays bordés par des océans d'un bleu profond. Le ballon traverse enfin les nuages et poursuit sa course vers la destination d'aujourd'hui. Il fait grand jour et grand soleil au pays des rêves, et la montgolfière t'emmène voir les plus belles fleurs du plus beau jardin du pays. De là où tu es, cela ressemble à un immense tapis multicolore dont le parfum léger parvient à tes narines, doux comme une caresse et tendre comme un câlin. Vous descendez et la montgolfière trouve une place de choix entre des bleuets et des coquelicots. Tu n'avais encore jamais vu de bleu plus bleu, ni de rouge plus rouge. Un peu plus loin, tes boutons d'or sont plus jaunes encore que tous les jaunes que tu as jamais vus. Sans parler du violet profond des lavandes ou du blanc des corbeilles d'argent qui courent sur le sol. Tu marches entre ces merveilles et à quelques pas de toi, dans un buisson plus sombre et moins accueillant que les autres, tu vois une fleur timide, toute recroquevillée. Pourtant, le jardin est frais, il ne manque pas d'eau et il est lumineux, il ne manque pas de soleil. Tu t'approches de la fleur pour découvrir ce qu'elle peut bien avoir. Arrivé devant le buisson dense et sombre, tu tends la main pour caresser les pétales de la fleur. Mais elle se détourne de toi. « Je ne mérite pas de caresses, je suis méchante !» Personne n'a jamais vu ça. Une fleur, c'est la beauté, c'est la douceur, c'est un symbole de pureté et d'amour. Une fleur méchante, ça n'existe pas. Moi, je suis méchante, je pique ceux qui s'approchent. Tu reconnais cette fleur? Oui, c'est une rose. Mais une rose, ce n'est pas méchant. Peut-être que si tu lui expliques, elle relèvera la tête et s'épanouira. Après tout, tu es un voyageur des rêves et les voyageurs des rêves sont tous un peu magiques. Les roses ont toutes des épines. C'est d'abord parce qu'elles sont si belles et si précieuses qu'il ne faudrait pas laisser n'importe qui les cueillir ou les manger. Et surtout, c'est parce que leurs épines leur permettent d'avoir moins chaud quand il fait chaud et moins froid quand il fait froid. Plus il y a d'épines, plus la surface de la tige exposée à l'air est grande. C'est ce qui lui permet d'être si forte. Ces épines, c'est un cadeau de l'univers pour la rendre encore plus belle. Et ceux qui ne veulent pas le voir n'aiment pas vraiment la rose et ne méritent pas d'être aimés par elle. C'est pareil chez les gens. Ils sont tous différents, mais chacune de leurs différences est un cadeau. Il faut s'accepter tel que l'on est pour laisser s'épanouir ce qu'on a de meilleur. C'est ça le cadeau que l'on fait à l'univers en retour. À ces mots, la fleur relève la tête. Elle trouve la lumière d'un rayon de soleil et entr'ouvre ses pétales. Elle est immense et d'un rose plus rose que le plus beau des roses. Et son parfum est le plus doux que tu aies jamais senti. Merci, petit voyageur! À présent, elle embaume tout le jardin et l'illumine de sa beauté. Tu peux repartir, fier d'avoir fait de cette rose la plus belle des fleurs du plus beau des jardins. Tu t'assois sur la couverture de plumes et vous voilà repartis. Tu vois les pays du monde et les océans d'un bleu profond. Tu regardes le sol s'approcher
et tu distingues les lacs et les forêts, puis les jardins verdoyants et fleuris de ta ville. Tu regagnes ta maison, puis ton lit douillet, prête à découvrir dès demain ce qui rend unique tous les gens que tu aimes. Bonne nuit, petit voyageur.